Orèng binè', mèlana ta' langkong, Pa'. Sapora, ta' langkong. Orèng lakè' jhâ' jum-kejjum ka rèng binè'. Èngghi napa èngghi, Bu? Èngghi napa èngghi? Kadhâng rèng lakè' bengngis. Bâdâ tadâ'? Kadhâng orèng lakè' kerrèng. Madâi rèng talèsèr. Iyâ, mon kerrèng laèn. Aro, ngerti tèngghu potongna, ding laju toju'. Orèng panèka mon rèng lakè' kerrèng, potongna laèn, Bu. Terro taowa. Napa potorana mon orèng lakè' panèka kerrèng, ding manjheng mennut. Dhâddhi mon bâdâ orèng lakè' ding manjheng mennut, obuh, apos-pos kan. Alhamdulillah. Rabu, ya Khalil Yasin. Nah, alhamdulillah. Soalla ghulâ nèka jhârân towa, Pak. Bu, jhârân towa. Jhârân towa panèka jhâlân sakonè' la. Sallallahu ala Muhammad. Wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun. Anta syamsun, anta badrun. Anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pon. Èterrossaghi, yâ. Orèng lakè' panèka bâdâ tora, bâdâ tandhâ, orèng lakè' sè, orèng lakè' sè, dhâddhi mon bâdâ orèng lakè' ding manjheng ros-koros, bâk mennot, adhu, apos-pos panèka. Nah, nèng Kè Khalil Yasin, bâk mennot napa bhunten? Pas abâk ngala' ka mennot. Allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, ashabal fadilah, para masyayikh, para alim ulama, para asatidz, para guru ngajhi, wa nakhussuhum bidzikri, salèra Haji Ahmad Sibaweh Syahri, Kiai Haji Mahrus Maliji, salèrana Kiai Haji Abdul Wahid Mauni, sareng sadhâjâ para kiai sè hadir neng è malem samangkèn, sè bhâdhân kaulâ hormati, Nyo'ona sapora ta' bisa nyebbhut asma sèttong per sèttong. Sareng sadhâjâ para nyai jhughân nyo'ona sapora ta' bisa nyebbhut asma sèttong per sèttong tanpa mengurangi rasa hormat sareng ta'zim. Mon pas èsebbhuttaghi kabbhi, insyaallah ghân nyebbhut nyamana bhâi satengnga jhâm. Sadhâjâ para tokoh masyarakat, para seppo, langkong-langkong Bapak Kepala Desa Talesa, sareng sadhâjâ kerabet dhisaèpon sè sami-sami hadir neng è malem samangkèn. Wabil khusus, sadhâjâ tan-tarètan sè tergabung dâlem panitia, panitia pangajiân Isra Mi'raj sareng pangajiân haul sè ampon bekerja banting tulang, sè ampon bekerja mèngkès kalambhi pan-saponapan arè, sè alhamdulillah hasèlèpon pangajiân terlaksana kalabân samporna. Alhamdulillah. Sadhâjâ para hadirin hadirat, para rabu, para bapa', para èbhu, muslimin muslimat rahimakumullah. Tidak lupa saudara-saudara kita, tim keamanan, baik dari TNI maupun Polri, atau bahkan tim keamanan dari Barisan Ansor Serbaguna, Banser, bân èn-laènna, Hansip bân èn-laènna, sè turut mengamankan pangajiân neng è malem samangkèn. Sadhâjâna rahimakumullah. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng rahmat dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Èdu'aaghi ta' jâwâb. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Bânnè ghun sè nè'-kènè' sè khoso' ka balon. Sampè' sè wa-towa khoso' ka balon kèya. Alhamdulillah. Pangajiân malem samangkèn, alhamdulillah, bisa èbitong samporna. Anapa sabâb? Karna tempat panèka asalla petteng. Èngghi napa èngghi? Tempat panèka asalla gellap gulita, kalabân bâdâna panitia kerja keras, alhamdulillah, terang benderang, ramai. Sè palèng bhunga kalabân bâdâna pangajiân, èngghi panèka nènè' moyang kita sè ampon bâdâ è dâlem kobhur. Beliau-beliau bhunga bâdâ neng alam barzakh. Anapa? Karna na' potona dhâddhi ana' poto sè shalih shalihah. Alhamdulillah. Ma' ètemmo jhâ' dhâddhi ana' poto shalih shalihah, karna definisi ana' poto sè shalih shalihah panèka ana' poto sè ghellem adu'aaghi bângaseppona. Ghellâ' marè ta' marè tahlil? Alhamdulillah, kaulâ parappa'na tahlil ampon dâpa' ka tempat panèka kèng ghi' transit. Marè tahlil ghellâ' bâdâ kurro', marè kurro' bâdâ sholawatan, èngghi napa èngghi? Sholawatan kaulâ la èkèbâ dâ' lao', padahal ghi' ta' ngakan. Dhâddhi karna ghi' ta' ngakan, kaulâ ta' endâ'. Alhamdulillah, tuan rumah ngartè, dhuli ngalla'aghi nasè'. Marè ngakan, dhuli èajhâk, padahal ghi' aroko', dina dântè' ghâllu. Ghi' sambutan panitia. Marè sambutan panitia, kaulâ atanya, ca'èpon langsung panjhennengngan. Tapè kaulâ ta' parcajâ, karna Pa' Kalèbun hadir, biyasana bâdâ sambutan kepala desa. Alhamdulillah, kalabân kerja keras panitia, malem samangkèn meriah. Alhamdulillah. Sanajjân ghellâ' sèyang abâk ter-kobâter, karna ca'èpon ojhân terros. Lerres, Bu? Ojhân terros sampè' ca'èpon bâdâ sabâgiyân terop sè èangka' bân angèn. Kaulâ ghellâ' ngèdhing kabhâr ghi' sèyangnga, kaulâ langsung adu'aaghi dâri nèmpan, èserropaghi dâ' lao' ka Talèsa, ca'èpon pas terrang sakalèyan ngadâ'. Alhamdulillah. Kèng kaulâ kobâtèr, Pak, Bu. Biyasana mon bâdâ orèng nyarang ojhân pas ta' ojhân, sampè' kalagghu'na, kalagghu'na polè, kalagghu'na polè, pas ta' ron-toron ojhân, panèka sè èpanglo sè nyarang. Berarti sè nyarang katempowan. Masya Allah. Para hadirin, para rabu, kaulâ yakin panjhennengngan sè hadir neng è malem samangkèn panèka termasuk na' poto soleh solehah. Anapa sabâb? Karna endâ' aladhinin, endâ' adu'aaghi orèng seppo, endâ' adu'aaghi bângatowa, termasuk adu'aaghi bhuju', ca'èpon bhuju'na bâdâ duwâ'. Èngghi, Bu? Lerres. Aduh, ma' ta' tao. Ma' tao andheng nempan. Salameddhân panèka bâdâ duwâ' bhuju'. Pertama, Bhuju' Agung Talèsa. Lerres, Bu? Nomer 2, bhuju' sapa? Jhârân. Nomer 2, Bhuju' Jhârât. Mara jhâ' rèng-cerrèngan, Cong. Engko' rè kèyaè. Nomer 1, Bhuju' Agung Talèsa. Nomer 2, Bhuju' Sulaiman. Masya Allah. Jadi masih bener, ya. Ghellâ' bâdâ sè ngoca'aghi Bhuju' Jhârât. Nèka temmo la aobâ Sulaiman. Oh, tempatta Jhârât. Bhuju'na Sulaiman. Alhamdulillah. Duwâ' bhuju' panèka èdu'aaghi sareng kaulâ bân panjhennengngan. Anapa ma' èdu'aaghi? Mon bâdâ bhuju' zaman dhimèn, orèng-orèng saleh salehah, kaulâ bân panjhennengngan adu'aaghi, sènga' jhâ' aniyat adu'aaghi, tapè aniyat terro mèlowa barokana. Karna bhuju' panèka, para hadirin, para rabu, manusia yang luar biasa. Anapa ma' luar biasa? Mèlana ènyamaè bhuju'. Napa bhuju'? Bhuju' panèka artèna bughi' bu-sobbu laju toju'. Padâ bân orèng Talèsa, Bu. Orèng Talèsa panèka bisa èkoca' bhuju'. Anapa? Bu-sobbu ju'-toju'. Tapè bânnè ju'-toju' adzikir. Iki napa iki? Para hadirin, para rabu sè sami-sami molja, Bhuju' Agung Talèsa panèka masyhur neng è masyarakat. Bhuju' Agung Talèsa panèka sadhâjâ onèng kalabân sebbhudhân Bhuju' Agung. Mangkèn kaulâ atanya'a, sèra nyama aslina Bhuju' Agung? Bâdâ sè tao? Abdul? Ongghuwân. Dhâggi' kor nyebbhut. Mon kèng kor nyebbhut, ghi' ghulâ parcajâ bhâi, lakar sapanèka. Mon rèng ta' tao panèka, èkabâca toro' oca'. Ghi napa èngghi? Bhuju' Agung Talèsa sè ca'èpon ghellâ', sèra? Sulaiman. Sè ca'èpon ghellâ' nyamana Abdul Latif, tapè nyama Abdul Latif bânnya' sè ta' onèng. Èngghi napa èngghi? Justru sè masyhur panggilan Bhuju' Agung Talèsa. Anapa sabâb? Panèka anoduwaghi sèttong filosofi, sèttong pamèkkèran bahwa bhuju' panèka mengharumkan desa. Alhamdulillah. Padâ bân Sunan Wali Songo, para Wali Songo, panèka nama sè muncul bânnè nama asli. Èngghi napa èngghi? Napa contona? Sunan Ampel. Bâdâ sè tao nyamana Sunan Ampel? Bâdâ? Apa bhâi sè èkalako jhâ' aziarah? Sapa? Maulana Malik. Neng-enneng, Bu, mon ta' tao. Raden Rahmatullah. Panèka Sunan Ampel. Anapa ma' sè masyhur nyamana Ampel? Karna Sunan Rahmatullah panèka anempatè neng è sèttong daerah è Sorbhâjâ sè nyamana Ampel Denta. Neng-enneng neng Ampel Denta, saèngghâ masyhur Sunan Ampel. Padâ bhâreng bângaseppo-bângaseppo sè laèn. È Bârânyar, è Bârânyar panèka bâdâ bhuju' sè nyamana sebbhudhânna Bhuju' Kè Rato. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Ta' èsebbhut nyamana. Pasèra Kè Rato? Bhuju' Zubair sareng Bhuju' Umro. Bhuju' Zubair sareng Bhuju' Umro sapanèka jhughân bhuju'-bhuju' sè laèn panèka sè èsebbhuttaghi nyama tempaddhâ. Sè masyhur bânnè nyama sè èparèngaghi nalèkana lahir, tapè nyama sè masyhur panèka nyama sè èhubungngaghi sareng kennengngan. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ghellâ' atahlil panèka tojjhuwânna tadâ' laèn terro mèlowa barokah. Moghâ-moghâ kalabân kaulâ bân panjhennengngan ghellâ' atahlil, moghâ-moghâ kaparèngan lanjhâng omor. Moghâ-moghâ kaparèngan sehat wal afiat. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan kalabân nahlillaghi para bângaseppo, terutama duwâ' bhuju' ghellâ'. Moghâ-moghâ ana'-ana' kaulâ bân panjhennengngan ta' jhâu dhâri akhlakka bhuju'-bhuju', dhâddhi ana' soleh solehah. Amin, Allahumma. Anapa sabâb, para hadirin, para rabu? Karna ana' soleh solehah panèka sè bhâkal nerrossaghi nama baik orang tua, sè bhâkal nerrossaghi nama harum orang tua, panèka ana' soleh solehah. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Kanjeng Nabi, è dhâlem sèttong hadis Nabi madhâbu, "Idza mata ibnu Adam inqata'a min amalihi illa min salasin." Nalèkana poto Adam ampon sèdhâ, nalèkana bâdâ orèng sèdhâ, maka sadhâjâ amalla pegghâ' kalabân bâdâna sèdhâ. Illa min salasin, kecuali tello'. Ponapa sè tello'? Kaulâ ta' nyebbhuta kabbhi, sèttong di antara sè tello'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Waladin sholihin yad'u lahu." Ana' sè soleh sè adu'aaghi dâ' ka rèng seppona. Ontong ta' ontong andi' ana' soleh, Bu? Pa', ontong ta' ontong? Alhamdulillah. Bu, kèng andi' ana' soleh panèka malarat, Bu. Malarat, Pa'. Èngghi napa èngghi? Mon ta' kèng ghu-ongghu èparèngè rahmat dhâri Allah, malarat sè andi' ana' sè soleh. Sè ca'èpon dhingngè sabâ' ka pesantren, mastè dhâddhi orèng bhâghus. Mondhuk 5 taon, molè dhâddhi malèng. Bâdâ tadâ'? Bânnya' ta' bânnya'? Ngoca' bânnya', sapa, Bu? Mara, sapa sè mondhuk molè dhâddhi malèng? Ah, ngoca' bânnya'. Jhâ' ngoca' bânnya', parasaan kaulâ. Èngghi napa èngghi? Bâdâ, bâdâ. Anapa ma' mondhuk neng è pesantren molè dhâddhi malèng? Orèng mondhuk ka pesantren panèka, para hadirin hadirat, para rabu, padâ bân orèng sakè' atambhâ ka masakè'. Èngghi napa èngghi? Mon bâdâ orèng kalèsa sakè', èkèbâ ka RSUD, Rumah Sakit Umum Daerah, ètanganè bhâreng dokter. Marè ètanganè bhâreng dokter, dokter ngoca' dâ' ka sè sakè', "Sampèyan ta' ollè ngènom ès, sampèyan ta' ollè ngakan rojhâk." Ta' èbâghi ngènom ès, neng è masakè' apos-pos ka ès. Ta' èbâghi ngakan rojhâk, è masakè' apos-pos ka rojhâk. Kaulâ tanya ka panjhennengngan, ra-kèra panyakètta bârâs napa bhunten? Ta' bârâs. Anapa ma' ta' bârâs? Karna ta' toro' oca' dâ' ka nasèhat dokter. Mèlana bâdâ sèttong syair, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idza huma la yukrama." Dokter bhâreng ghuru, dokter bhâreng kèyaè, panèka kedua-duanya ada kesamaan. Ponapa kesamaannya? Mon kèyaè menghilangkan kabudhuwân, dokter menghilangkan panyakèt. Kèyaè bân dokter ta' bhâkal aberri' nasèhat mon ra-kèra ta' ètoro'. Èngghi napa èngghi? Terutama samangkèn, Bu, Pak. Mangkèn panèka kita kenal zaman milenial. Zaman, Bu, zaman, ma' cè' liyân sè abhânta, Bu. Zaman, alhamdulillah, usaha ghighiri. Pak, zaman milenial. Napa zaman milenial? Zaman milenial panèka zaman sè malarat. Nyarèya orèng bhâghus malarat. Meccè' orèng jhubâ' malarat. Panèka zaman milenial. Saèngghâ bâdâ istilah, tulian-tulian mon la bhudhu, tako' pananganga. Dhâddhi mon anu, aceng-keceng pananganga bhudhu, padhinè abâssaghi ma' lèbât colon rèng. Para hadirin, para rabu, bâdâ zaman milenial, remajana èkoca' remaja milenial. Santrèna èkoca' santrè milenial. Santrè milenial panèka palèng malarat, Bu. Èngghi napa èngghi? Anapa ma' malarat? Karna kadhâng ta' atoro' ka pengurus, kadhâng ta' atoro' ka kèyaè. Kaulâ neng è compo', Pak, Bu. Neng è compo' kaulâ tèng ngadhebbhi santrè. Ampon tèghâl. Tèng ngadhebbhi santrè sè bâdâ neng è compo', panèka para hadirin, para rabu, jawab, malarat. Anapa ma' malarat? Santrè milenial. Napa contona? Santrè milenial panèka kadhâng bâdâ è pondhuk ta' patè toro' oca'. È pondhuk Nempan panèka neng è adâ'ân pondhuk lakè', bâdâ kan kalompo' pa'-empa', bâdâ kan pao tello'. Alhamdulillah, kaulâ molaè namen sampè' mangkèn ta' onèng rassana kalompo'na. Molaè namen sampè' mangkèn ta' onèng rassana paona. Anapa? Ghâlluwân santrè. Santrè naè' ka kan kalompo' ghâlluwân lagghuwân bân-lebbun. Dhâddhi ghi' kol 5.30 la ongghâ ka attas. Alhamdulillah, kèyaèna ta' mèlo kalompo'na. La ongghâ ka attas kan pao, sampè' kèyaèna ta' mèlo ka buwâna paona. Bân pengurus èteggor dâri bâbâ, "Sènga', kana', jârèya kan kalompo'na kèyaè, jârèya kan paona kèyaè, mon embâ'ân pagghun nga' jârèya, sènga' mè' ècapo' tolana kèyaè, sènga' ècapo' tolana pesantren, ta' barokah èlmona." Pas ngoca' sè bâdâ è attas, Bu, "Kèyaè rè lambâ'," èkowa. Arowa mon molang kètab, ta' mènta bâjârân ka santrè, èlmo èbâghi parcoma. Ta' mènta bâjârân ka santrè. Kèyaè rè lambâ', kemma larang èlmo bhâreng kalompo', èkowa. Masya Allah. Pengurus èlabân, ustad èlabân. Akhèrra ustad arassa putus asa, pengurus arassa putus asa, ta' bisa nyegghâ santrè sè naè' ka kan kalompo', naè' ka kan pao. Pengurus bân ustad entar ka kaulâ, "Abdhina ta' sanggup, Kèyaè, santrè ka'dinto bânnya' mellèr." Arapa? Èngghi ka'dinto ghi' kol 5.30 la ongghâ ka kan kalampok, ongghâ ka kan pao, èteggor sareng abdhina pas ngoca' kemalarang èlmo bân kalampok. Artèna pengurus bân ustad angkat tangan ta' mampu ngator santrè. Alhamdulillah, kaulâ toron tangan. Marè ngimamin salat Isya, kaulâ ngabâlâ ka santrè-santrè, "Eh, santrè kabbhi, mon bâdâ kalampok towa, apa polè massa'? Mon bâdâ pao towa, apa polè massa'? Naèn." Nèka nyamana kiyaè la ngalaèn ka san-, karna bân kaulâ èsoro naè'in, alhamdulillah, kalaghuna bânnè ghun santrè sè naè', terros ka ustadda naè' kèya. Allah, zaman milè, zaman milè. Milenial panèka kiyaè kadhâng usa ngala ka santrè, eppa' kadhâng orèng seppo kadhâng usa ngala dâ' ka pottra. Èngghi napa èngghi? Ta' padâ bân lambâ'. Mon lambâ' bâdâ na'-kana' nakal, eppa' bân embu' cokop ngoca', "Ella, Cong, jhubâ'." Alhamdulillah, toro' oca'. Mon samangkèn, "Ella, Cong, jhubâ'," alabân na'-kana'. "Anapa, Pa', ma' jhubâ'?" Wah. Èngghi napa èngghi? Sallallahu ala Kaangghuy bhâghussa ana', panèka para hadirin hadirat para rabu, sè palèng bertanggung jawab kaangghuy adidik ana' dhâddhi ana' soleh, panèka sè palèng bertanggung jawab ra-kèra eppa' napa embu'? Eppa' napa embu'? Pa', jawab, eppa' napa embu'? Sè palèng bertanggung jawab embu', Pa'. Sè palèng bertanggung jawab bânnè eppa'. Sè palèng bertanggung jawab embu'. Anapa ma' embu'? Karna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala lakar orèng binè' èsiyappaghi kaangghuy adidik pottra-pottrana. Èngghi napa èngghi? Mèlana rèng binè' panèka istimewa, Pa'. Anapa ma' istimewa? Oladhin. Kanjeng Nabi madhâbu, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat," bahwa sowarghâ panèka bâdâ neng è bâbâna sokona, parampa, sowarghâ panèka bâdâ neng è bâbâna sokona embu', bânnè neng bâbâna sokona eppa'. Bâdâ neng è bâbâna sokona sampèyan, Bu. Èngghi napa èngghi? Coba oladhin bâbâna sokona. Bâdâ sowarghâna? Bu, jhâ' kodhu sowarghâ reggessa bânnya'. Èngghi napa èngghi? Artèna ponapa? Yang menentukan anak kita masuk surga atau tidak, bukan bapak, tapi ibu. Anapa ma' ibu? Pertama, karena orèng binè' patapa'an ana' kaulâ bân panjhennengngan. Èngghi napa èngghi? Mon bâdâ orèng ngakabin, andi'â ana', ra-kèra sè hamil eppa' napa embu'? Sè hamil eppa' napa embu'? Embu'. Mon eppa' ta' kèra hamil, orèng lakè' panèka ghun pènter setor saham. Ghun pènter nyabbhur bhândhâ. Èngghi napa èngghi? Tong. Na'-kana' sabellunna lahir atapa teng è rahim orèng binè' salama 9 bulân. Nomer dua, ding na'-kana' ampon lahir sè bânnya' berkorban orèng binè'. Mèlana ta' langkong, Pa'. Sapora. Ta' langkong. Orèng lakè' jhâ' jhem-kejjem ka rèng binè'. Èngghi napa èngghi, Bu? Èngghi napa èngghi? Kadhâng rèng lakè' bengngis. Bâdâ tadâ'? Kadhâng orèng lakè' kerrèh. Ngadâi rèng telèsèr. Iyâ, mon kerrèna laèn. Aro, ngonti' tèngghu potongnga, sing laju' toju'. Orèng panèka mon rèng lakè' kerrè, potongnga laèn, Bu. Terro taowa. Napa torana mon orèng lakè' panèka kerrè, sing manjheng mennut. Dhâddhi mon bâdâ orèng lakè' sing manjheng mennut, obu, apos-pos kan. Alhamdulillah. Rabu, ya, Khalil Yasin. Nah, alhamdulillah. Soalla ghulâ nèka jhârân towa, Pak. Bu, jhârân towa. Jhârân towa panèka jhâlân sakonè' la. Sallallahu ala Muhammad. Wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun. Anta syamsun, anta badrun. Anta iksiru wa ghali, anta bahu suduri. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pon. Èterrossaghi, yâ. Orèng lakè' panèka bâdâ tora, bâdâ tandhâ, orèng lakè' sè, orèng lakè' sè, dhâddhi mon bâdâ orèng lakè' sing manjheng ros-koros, bâk mennut, adhu, apos-pos panèka. Nah, nèng Kè Khalil Yasin, bâk mennut napa bhunten? Masih abâk ngala' ka mennut, ya. Pon, kalangkong sapora. Nèka tandhâna orèng lakè' apos. Tapè rèng binè', Pak, bâdâ tandhâna kèya, Pak. Sampèyan mon terro onènga tandhâna orèng binè' apos-pos, kabâlâ enten? Kabâlâ enten? Enjâ', nèser kok ka bumbu. È Sampang panèka, para hadirin, para rabu, bâdâ sèttong kèyaè andi' pottra 24. Lerres, ènggi. Lerres. Kèyaè sè andi' pottra 24. Embu' sèttong. Mon embu' empa' bânnya' tongghâlla. Tekang ko' bisa. Bu, mon pas andi' ana' 24 kacè' 2 taon lahir, 2 taon lahir, kan bhuto 48 taon. Anggep moros. Alias sapopo bân kocèng. Ènggi napa ènggi? Tapè para hadirin, para rabu, asalkan menjadi anak soleh, anak saleh dan anak salihah, justru panèka kebanggaan Rasulullah. Mila Para hadirin, para rabu, kaulâ bân panjhennengngan para muslimin, para bapa'-bapa', mator sakalangkong dâ' ka orèng binè'. Nètèbhâ dhâddhi orèng lakè' jhâ' jem-kejjem ka orèng binè'. Kadhâng orèng lakè' bengngis, bâdâ tadâ', Bu? Orèng lakè' kerreng, bâdâ tadâ'? Orèng lakè' kerras, bâdâ tadâ'? Ngoca' ka sè binè', "La, Bu, ambu, Bu." Sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Lè', Lè', apa ka ghâbâyyaghi kopi, Lè'?" "Iyâ." Sè binè' mangkat ka dâpor aghâbây kopi, ghi' ta' marè aghâbây kopi, dâmar matè. Ghulâna ta' ètemmo. Araghâ, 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 bâdâ toples kènè', èssè tè potè, èkala', èsabâ' ka lem cangkèr, èghâllu. Ta' sarassa èghâllu, langsung èghibâ ka sè lakè', "Iyâ, Ka', kopina." Dhing ènom teppa' ka kopi accèn. Sè kala' sè èngghi ghulâ ternyata teppa' ka bujâ. Sènga', Pa'-bapa', mon panjhennengngan rajina aghâbây kopi model nga' panèka, jhâ' pas ghighiri, èngghi napa èngghi, Bu? Jelas ta' ètennep. Kèng mon rèng lakè' sè ta' ngartè pas ngoca' tadâ' hasèlla dhâddhi orèng binè', mella' matana ko' gherreng. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Mon bâdâ orèng lakè' ngoca' enga' sapanèka, para hadirin, para rabu, insyaallah bhâkal rogi dhibi'. Èngghi napa èngghi? Mon pas sè binè' dârina cermet pas asompa, "Wallahi ta' èghâbâyyaghi kopi polè," sè rogi sapa, Pa'? Sè rogi orèng la. Jhâ' sakènga ghulâ nyoro binè pas teppa' ka kopi accèn, ghulâ bhâkal ngoca', "Istriku tercinta, sungguh kopi malam ini luar biasa." Kopi sè èghâbâyyaghi bâ'en rèya, Lè', istimewa. Bâ'en tèbâ lambâ' ta' pernah aghâbây kopi nga' rèya. Malem satèya, betul-betul kopi istimewa, luar biasa. Sè binè' kan pas atanya, Pa'. Mon sè lakè' ngoca' sapanèka, sè binè' atanya, "Arapa, Ka', kopina?" Jhâ' kabâlâ jhâ' accèn. Pokon istimewa. "Arapa, Ka'?" "Istimewa." Akhirnya sè binè' penasaran, sè binè' kan pas apèkkèr, "Kemma, Ka', engko' arassana." Mon sè binè' ngoca' arassana, "Bâgi, iyâ, Lè', kopina." Parappa'na sè binè' ngènom, sè lakè' akertek, padâ tao rassana kopi accèn mon satèya. Alhamdulillah. Akhirnya sè binè' aghârâbâs aèng mata karna dhing ènom bân sè binè' teppa' kopi accèn. Sè binè' pas ngoca' ka sè lakè', "Tunggu, suamiku tercinta, akan kubikinkan kopi yang lebih istimewa." Alhamdulillah, sè binè' entar ka dâpor ngala' talam, èyessè'èn cangkèr tello', sèttong cangkèr aèssè kopi paè'. Sèttong cangkèr aèssè pèra'na tellor bânnya' tello'. Sèttong cangkèr aèssè maddhu. Èghibâ ka sè lakè', "Apa rèya, Lè'?" "Ka'ènto kopi paè'." "Arèya?" "Ka'ènto pèra'na tellor bânnya' tello'." "Arèya?" "Ka'ènto maddhu." Sè lakè' pas ngoca', "Sungguh kau istriku yang pengertian." Alhamdulillah. Panèka para hadirin, para rabu, apa pelajaran yang kita dapatkan dari ilustrasi bi' buru panèka? Artinya, nalèkana è dâlem rumah tangga bâdâ masalah, maka carilah jalan keluar yang terbaik. Carilah solusi yang terbaik. Orèng lakè' jhâ' dhâddhi orèng lakè' ngamoghân, orèng binè' jhâ' dhâddhi orèng binè' ngoso. Mon ghellâ' bâdâ orèng lakè' kerras, samangkèn bâdâ tadâ' orèng binè' ngosowan? Bâdâ tadâ' orèng binè' kerreng? Orèng binè' panèka mon dhing la kodhung kerreng, masyaallah, Pa'. Sè lakè' teppa' ka orèng lakè' bungkèn, pas ghun nganga. Bâdâ tadâ'? Tapè panjhennengngan para hadirin, para muslimin, mon rajina teppa' ka binè' kerreng, teppa' ka binè' kerras, ghighir ka sè lakè'. Sampèyan amit, Pa', ka sè binè', "Lè', terrossaghi, Lè', yâ, sèngko' ghi' aroko'an neng è ghândhu', neng è langghâr." Dina-dina ko' roko'an. Sambi kèdingngaghi radio rosak, ro. Sala radio rosak ta' teppa' gelombangnga. Anapa ma' ta' teppa' gelombangnga? Kadhâng gelombangnga teppa' ka ca' Cèna. Bâdâ. Èdina'aghi bân sè lakè' neng è langghâr ko'-roko'an, sè binè' sajân amarah, sè binè' sajân ngoso', sè binè' sajân emosi. Oh, pas alèntèng è adâ'na labâng ka bârâ' ka tèmor, sampè' rè-cèngkèng. Bân sè lakè' ta' dhing-kèdingngaghi, sajân sara, sajân tèngghi sè nyèngkèng kan sampè'. Sampè' kaloppaè ghi' andi' bhârâng ta' ollè patao ka orèng laèn. Èngghi napa èngghi? Masya Allah. Torè, kita bangun rumah tangga kita sesuai sareng slogan Rasulullah, "Baiti jannati, rumahku adalah sorgaku." Alhamdulillah. Moga-moga kalabân hadirra panjhennengngan, hadirnya kita neng è malem samangkèn dâlem acara Isra sareng Mi'raj, tor dâlem acara ngaholèn duwâ' bhuju' panèka, moga-moga ghulâ bân panjhennengngan ècatetta sebagai hamba-hamba Allah sè sholeh. Amin, Allahumma. Moga-moga kèngènga barokah dâri duwâ' bhuju'. Amin, Allahumma. Sè terpenting, moga-moga bisa mengakhiri ajal kalabân husnul khotimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Panèka sè bisa èatorraghi, korang langkong nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.